Gente, acá le hice un poco el sonido del 75. El atardecer. Bueno, espero que les haya gustado. Un poco del sonido del 75 tirando un poco con el disco. Algo nuevo, vamos a ver cómo quedó el videito. Ahora lo voy a chusmear. Si quedó bien se los voy a enviar. Y si no, bueno, haré otro nuevo. Abrazo.